tane siyah turpum var. Kara turp. Onun içine koyuyorum. Öksürük için hazırlayacağım. Bir tane kara turpumu koydum içine. İyice yıkadıktan sonra kenara alıyorum. Zencefilim var. Zencefilimi soydum. Onu da ince ince doğrayacağım. Zencefilimi doğradım ince ince. Sarımsağım var 2 diş. Şimdi onları bir kaşık zencefil, sarımsak, üzerine zencefil, pekmezim var. Pekmezimi de koyuyorum. 4 tatlı kaşığı da pekmezimi ilave ettim. Kapattıktan sonra 3 saat beklesin, suyunu bıraksın.